Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson HS05. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a abordar un problema que muchos usuarios han reportado: los ruidos extraños y la pérdida de succión en su Dyson HS05. Este síntoma puede ser causado por la acumulación de suciedad o algún componente dañado en el interior del aparato. Si no se repara a tiempo, no solo seguirás teniendo problemas con la succión, sino que también podrías dañar otros componentes del dispositivo. Por eso es importante actuar rápidamente. Para realizar esta reparación necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, un cepillo pequeño para limpiar y, si es posible, una aspiradora de mano para eliminar el polvo acumulado. Comencemos con el paso a paso técnico. Primero, asegúrate de desconectar tu Dyson HS05 de la corriente y quitar el depósito de polvo. Para abrir el equipo con seguridad, localiza los tornillos que están en la parte inferior. Usa el destornillador de estrella para retirarlos, aplicando una presión suave. Una vez retirados, utiliza el destornillador plano para hacer palanca suavemente en las uniones y abrir la carcasa del Dyson. Con el equipo abierto, revisa el motor y el filtro. Muchas veces, el ruido proviene de un filtro sucio o un motor que está trabajando en exceso. Localiza el filtro y retíralo. Si está obstruido, límpialo con el cepillo pequeño. Si el motor parece estar fallando, asegúrate de que no haya objetos atrapados en él. Para extraer el motor, desatornilla los tornillos que lo sujetan, desconecta los cables con cuidado y retíralo. Si decides reemplazarlo, asegúrate de colocar el nuevo motor exactamente como el anterior. Asegúrate de apretar los tornillos sin ejercer demasiada fuerza para no dañar el componente. Una vez que todo esté en su lugar, vuelve a colocar el filtro. Cierra la carcasa y coloca los tornillos que habías retirado. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para prevenir que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente el filtro y el depósito de tu Dyson HS05. También es recomendable revisar el estado de los componentes cada cierto tiempo para evitar sorpresas. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.